¿Qué andas haciendo, Pablito? ¿Y ese traje? ¿Le pusiste traje y moño a tu gallo o qué? Ahí nomás, pa. Pasas de lanza, hasta pañal trae por si caga. Ay, Kelsito. Y Kelson sí que lo quiere. Su amo sí que lo cuida. Acomódate el moño, pues. Que te acomoda el moño. Acá. El guapón. El Kelson con su trajecito. Llegaron a pasear. Pablín.